Zielone dachy z rozchodnika pojawią się w tym roku na wiatach 40 przystanków autobusowych w Warszawie. Zainstalowane zostaną w nich również szyby z oznaczeniami ostrzegającymi ptaki przed kolizją. Stołeczny Zarząd Transportu Miejskiego ogłosił przetarg na dostawę i montaż 34 zielonych dachów, wiat przystankowych oraz wymianę 165 szyb z oznaczeniami ostrzegającymi lecące ptaki przed kolizją. Wiaty w ramach projektów z budżetu obywatelskiego 2023 roku zazielenią się na Torgówku i Ursynowie. Równocześnie poszukiwany jest również dostawca zupełnie nowych 6 wiat, także pokrytych rozchodnikiem i oznaczeniami.